Lah baulang kali den sobek ko, Mak, dak taubah-ubah dek ko, Mak. Nyo apo tu, Bang? Apo-apo je ko, gigi ko digosok, ditugeng, nek. Deh, kasa muncuang Bang mangecek lai. Kasa-kasa, rokok dah awak putuih sampai siko, bunga lai. Deh, ibo ati den salai. Apo dek mandi kubona. Siapo ko nangih-nangih? Kau duduak siko lah. Di apo lah kau manangih-nangih, ah? Nyo putuih den dek cowok den. Apo dek nyo putuih kau deh? Apo lah alasan mutuih kau? Nyo kecek gigi den kuniang deh. Tagak dek kau. Dek gigi kau kuniang nyo, nyo putuih kau deh. Tu lah cek kau deh. Padahal gigi kau kuniang mano dak? Dak ado nyo putuih dek cowok kau deh. Itu dulu. Ini deh pakai kau. Cobain Teeth Brilli Whitening Powder. Pasta gigi ini bagus banget untuk mencerahkan gigi kamu yang kuning. Produk ini mengandung esensi mutiara laut dalam yang diaktifkan ekstrak angelica yang secara efektif dapat membersihkan kotoran pada gigi, mencerahkan sekaligus melindungi gusi dan enamel. Cara pakainya mudah banget loh. Pertama, basahin sikat giginya, lalu ditotolin ke powdernya. Tinggal disikatin deh ke gigi seperti biasa. Ep, tenang, gak usah khawatir, produk ini udah BPOM loh tentunya. Buruan deh, cek keranjang kuning. Eh, yo rancak lo mah. Nyan cubo ah. Awas ah. Hei, Cung, apo koba deh? Wah, pamutiah gigi ah. Eh, rancak lo mah, agiah den ti ah. Eh, tu apo lo dek no deh? Gigi no tu dak ado leh dah. Jan kecek dak ado gigi, ado gigi nyo. Ko gigi nyo. Woi, lah cogai bajak. Woi, baliak lah. Apo? Dulu kuniang gigi den bacampakan den, kini lah putiah gigi den, tabang salewo den lai deh.